Nous allons étudier le chapitre du Rambam du jour dans les lois de Kilaïm, donc les mélanges interdits, dans ici le chapitre 3, Perek Gimel. Halacha Aleph. יש מינין בזרעים שיעמין האחד נבחר לצורתם מפני שינוי מקומות והעבודה שעובדין הארץ עד שיראה כשני מינים, ואף על פי שאין דומים זה לזה, הואיל והם מין אחד אינם כלאים זה בזה. On n'a pas le droit de mélanger ensemble les espèces différentes lorsqu'on les plante, c'est qu'il a Azraïm, dans le même champ à proximité, qui soient collés. Mais comme c'est la même espèce, même s'ils sont différents, puisque ça a été élaboré, planté et travaillé de façon différente, malgré tout, puisque c'est la même espèce, il n'y a pas de Kelaïm l'un vers l'autre. Bête. יש בזרעים שני מינים שהם דומים זה לזה וצורת שניהם קרובה להיות צורה אחת ואף על פי כן הואיל ואין שני מינים הרי לא אסור עם זה עם זה. Par contre, il y a des différences. Il y a des fois que c'est deux espèces différentes qui se ressemblent. Malgré tout, ça va être interdit. כיצד? là il va donner des exemples. החזרת עם חזרת גלים והאשים עם אשי שדה והקרשין עם קרשי שדה הכוסבר עם כוסבר הרים והחרדל עם חרדל מצרי ודלת המצרית ודלת החמוצה אינם כלאים זה בזה. וכן החיטים מהזונים והסורים מהמשובלת שועל והכוסים מהשיפון והפועלים מהספיר והפוקנים מהתופח ופועל לבן והשם והקשות עם הלפון והקרובים מהטרופתו והטרדנים מהלולוין אין להם כלאים זה עם זה. Tout ça, ce sont deux espèces qui sont en réalité la même espèce mais avec des formules différentes. Par exemple, il va y avoir un type de moutarde ou un type des céréales qui vont pousser, ça va être du blé, de l'orge, des choses qui sont... Donc ça, c'est pas qu'il a l'un avec l'autre parce que c'est la même espèce. Mais par contre, des fois, il peut y avoir... Même ça se ressemble pas. Par contre, des fois, c'est deux choses qui se ressemblent mais qui sont pas la même espèce. Et là, il y aura 8 kilaïm. אבל צנון עם הנפוסים והחרדל עם הלפסן ודלת היוונית מדלת המצרית ודלת החמוצה אף על פי שהן דומין לזה, ce sont des choses qui se ressemblent. הרי לא כלאיים זה בזה זה כלאיים l'un vers l'autre. וכן באילן יש שני מינים שדומים זה לזה והעלים on apporte une שני מינים הרי לא כלאיים. Par exemple dans les arbres aussi, il y a deux espèces différentes qui se ressemblent, ça va être interdit de les mélanger. כיצד התפוח עם החרזל והפרסקים עם השקדים והשזפין עם הרימין אף על פי שדומים זה לזה הרי לא כלאיים זה בזה, אבל האגסים עם Krustémaline, Ve'aprishin, Ima Ezradin, et l'Amklaim de basé, quand c'est la même espèce, c'est pas Kilaim. Chen Yesham Zraïm, Ve'ilan Otacher, Otaf, Alpichin, Shnemini Betivan, Oin, Valin Shelze, Dominain Shelze, Pritchel, Dominain Pritchel, Nimion Gadol, Shirok, Shnegvanim, Minecha, Locha, Shulaim, Niklaim, Zemze, Shean, Rochem, Niklaim, Melachar, Marita, Ain, si ça te ressemble, même si c'est deux espèces, mais c'est la même apparence, ça va pas être Kilaim. Ket Adalef, et Imatznon, Amklaim, de basé, Pnechir, Piriem, Chavin, ce sont les mêmes types de fruits. Ce sont les mêmes branchages avec les mêmes feuillages. Par contre, des choses très loin, on ne peut pas les mélanger. Donc, quand on les plante dans le même champ, combien il faut éloigner les espèces différentes, les graines différentes, que des chionirim, il faut qu'on puisse voir que c'est à part. Si ça semble que c'est proche, que c'est mélangé, c'est pas bon. Ça va dépendre de plein de paramètres. Combien on plante, c'est-à-dire quelle taille il fait ce champ, combien ça va s'éparpiller les feuillages. C'est un champ où il y a un céréal et il veut mettre dedans un autre céréal dans le même champ. Il faut qu'il y ait un carré vide qui fait 10 amot et demi, c'est une amasse en demi-mètre, donc ça fait environ 5 mètres 25 fois sur 5 mètres 25, on laisse cet espace libre, et après de l'autre côté, ça peut être du côté ou de l'autre. Mais par contre, il ne va pas recevoir les malkoutes tant que c'est pas proche de 6 tfachim, 60 cm, mélanger des espèces différentes, c'est l'interdiction de Kilaïm. י' תעשה דו זרוע ירק, וביקש לזרוע בצידה שדה ירק אחר, אפילו דלת מחק בין שתי סצדות, שתי טפחים על שתי טפחים מרובה, בין מידת צדים נעת ועובח בשיעור זה אסור, ואינו לוקח שיהיו קרובים בתוך טפח. Si c'est trop proche, ça va être interdit. הייתה אחת משתי צדות זרוע צבועה ושנייה בצידה ירק, עוד דלת מחק ביניהם בין רובע, il faut même entre deux champs qu'il y ait une séparation. même d'abord צריך להרחיב השלום האלו בין שתי שדות, entre deux champs, אבל אם הייתה שדה זרוע ירק ורץ לזרוע בצידה שורה של ירק מן אחר, לא לעשות בין שורה תלם אחד, même s'il y a au milieu un sillon
c'est-à-dire qu'il y a une rangée vide qui est creusée pour marquer la différence. Aïe, c'est du guillemets. Aïe, c'est des droits de voix verrat, c'est droits plutôt rachura chez les racs. Plus je rachète l'ouin chaîne chez la mort qui me tape marque benem chatfach, et même s'il va y avoir de grands branchages, il faut qu'il y ait au moins 6 tfachim, 60 cm. Bim, je crois, alim shelda, venir sous la toile, venir staprobaya, cormina toile. Shifna de là, t'as tu as vous aline, il faut par contre déraciner si les branchages viennent à se mélanger. 20, c'est-à-dire le marchim, zarashura. שאם זה השורה מן זה ושורה מן אחר, שתדע להיות ביניהם תלם אחד כמו שהתבהר. י"ד, איכי בין שני המינים, אחר כך הוא עליהן. והיה מין זה נוטה על גבי מין זה, בין שנת התבואה לתבואה הוא ירק על גבי הירק, או ירק על התבואה או תבואה על הירק, הכל מותר שהריח קשור סטיל אלוהני, c'est bon. חוץ מן הטבעין שהיא נמשכת הרבה. Par contre, certains fruits, eux, ils vont se branchage, ils vont s'éparpiller beaucoup. Le faire nataya comme il fait là, moi je bien, on devra le déraciner. Ah, mais je n'avais ni boroni, roga, par odeur, roquet, chugavo, sarat fachim, reste tu as manqué sarat fachim, chavarba. S'il y a un trou qui fait 4 fachim, 40 cm de large et 10 fachim de profondeur, 1 mètre de profondeur, ou la même chose dans la hauteur, ou il a un chou, mais c'est et tout ça, la chugavo, sarat fachim, chavarba, résultat, les smochamina, echad, etc. Mais le minim, acher, sachni, vechad, mikolel, ou mardi benem, aronirim, ou vdem, dimisé. Donc ça, c'est une vraie séparation. Il peut y avoir deux espèces différentes de chaque côté de ce creux ou de ce mur. Seulement quand c'est le même propriétaire des deux choses qui ne peuvent pas être à côté. Mais si deux propriétaires différents, ils sont à proximité, ils ont chacun une espèce différente, chacun pourra porter dans son champ. ולא יודע אפילו צערה בתוך שדות סורים סמוך לחיתים ומשאר זרע זה הסורים עד שסמוך לזה חברו שיזרוע סורים הרי זה מוטב לשינו סורים שבתוך השדהו שאין סוף זה חברו c'est deux propriétaires différents, il n'y a pas de problème. יוד זין היית השדהו זרוע חיתים וזה חברו בצידה זרוע חיתים מותר זרוע תלם אחד של פשטן בצד חיתים שלו סמוך לזה חברו שהרואה יודע שנחם לזרוע תלם אחד של פשטן ומכוון זה אלא לבדוק שדהו אם ראוי היה לזרוע פשטן או אם זה זרוע לשחטה לפתחה עשו לזרוע מן אחד משתי שורות אלו שהן מן אחד chez lui, il peut faire une rangée différente, parce que ça, c'est pas pour planter, c'est seulement pour voir si c'est apte à cette terre. Il a fait un test pour savoir si elle est apte à avoir une espèce. Dernière halakha du jour. Quelque chose qu'on plante une seule rangée, il ne faut pas le faire parce qu'on ne va pas penser que c'est pour faire un test, mais on va penser que c'est parce qu'il veut faire une rangée. C'est un kilaïm, par exemple, des choses de moutarde à côté des choses de céréales. אבל אם היו שתי שדות זרועים שני מין ירקות, לא הזרוע ביניהם חרדל או חריה, שמותר להקיף חרדל או חריה לכל מין, חוץ מן הצבועה, פני שאינן מזיקין אותה, on ne peut pas le mélanger seulement avec de la récolte, de céréales. וכן אם הייתה זווית של זרע, זה נוגע בצלע של זרע אחר, בתוך שדהו הרי זה מותר, פני שהנירים עובדה עם זה מזה מצליח לומר, אם הייתה זווית של זרע, זה נוגע בזווית של זרע אחר, פני שהנירים כסוף שדה, שנגע בסוף שדה, שהוא מותר בלא הרחקה ולא הבדלה, כמו שביארנו, là, il n'y a pas besoin de différence comme on a expliqué. Et là, si on finit le chapitre du jour, Shabbat Shalom ou Mevorach.